batanyo, Upi manga nan bali? Upi tadi ka maambiak tanah, kironyo lah ado nan punyo. Oh, berarti samo-samo sanian yo. Ah, kito buka lah dulu, cek lagu dulu ya. Oke. Jadi, ndak sampai ni Upi tadi dapek? Ini beko yang dapek ayang-ayang nanti je. Ayang-ayang. Berarti kalau yang Upi ayang-ayang, awak tu ebek. Ah, jadi. Iya. Oke, kita coba dulu satu lagu yuk, ni udah. Oke, Siti Rohana kita coba hadirkan dulu malam hari ini spesial untuk semua yang hadir. Ayo. Semuanya tetap menjaga protokol kesehatan ya. Mudah-mudahan semuanya kita selalu sehat dan juga selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa Taala, ya. Hai si konamang kamari, sopo bana nan nona cari, nona nan manih siapo namo, kok lai buliah ambo batanyo, nona nan manih siapo namo, kok lai buliah ambo batanyo. Jadi. Ambo takicuah di buek, iyo urang awak disangko Cino. Oke lah, kalau gitu. Manjadi cinto, biar awak biar Cino. Oke, semoga IPSJ semakin maju, semakin jaya selalu ya. Tetap semuanya yang ada di sini tetap menjaga protokol kesehatan. Jangan lupa masker jangan sampai lepas ya. Atau pasang masker awak tadi. Dia banyak kita di lutut ya. Hah? Pakai tangan aja, Pak. Pi, jangan ni. Oke, mangkamari siapo bana nan dicari, nona manih siapo namo, kok lai buliah ambo batanyo, nona manih siapo namo, kok lai buliah ambo batanyo. Jadi. Ambo takicuah di buek, iyo urang awak disangko Cino. Lagi kan? Ndak. Lagi, lagi, lagi. Sakik yo. Iyo. Lagi, Uni. Lanjuik. Yo, nah. Onde, ini pakai kacang-kacang suaro urang IPSJ, Pak, deh. Alhamdulillah, lagi makan ini, Bang. Alah makan ni? Alah, ini Bang ajak. Apa samba tadi? Gulai jariang. Samba jariang. Gulai jariang. Gulai jariang. Nan katuju bana tadi. Iya. Kecek Uda tadi kok minyak bilai je. Sama ada. Acara apa panjang? Kalau lagu Minyak Abi itu beko lah terakhir, beko kalau labiah minyak nak baa lai. Kalau kini beko manulak awak samo-samo ndak jadi. Oke, lanjut ni. Yo, baik. Oke, baik. Kita lagu-lagu yang biasa-biasa dulu. Nah, lagu-lagu nan ringan-ringan dulu. Nanti kita bakal coba untuk hadirkan lagu-lagu yang paling mungkin uda-uda, uni-uni yang sudah pernah dengarkan di channel YouTube kita berdua. Ada channel YouTube Insya Allah juga Opi Beristi. Nanti insya Allah lagu-lagu terbaru akan segera kami kembali hadir. Dan mudah-mudahan lagu-lagu kita nanti bisa menemani dan juga menghibur semua masyarakat Ranah Minang ataupun di luar Sumatera Barat, tentunya mungkin di Pekanbaru dan sekitarnya. Sampai ke Australia, ke Amerika. Iya, semua nagari hendaknya. Oke, sakali lai panjangkan cek dulu. IPSJ. Kurang kancang. Cubo cek lai, Pi. IPSJ. Ah, kalah jauh, alah. Ah. Ini salah tu. Hah? Kalah jauh. Kalah. Iya. Karena pentas Mang David di situ pasti emang cewek-cewek. Cewek-cewek pamalu. Nah, kalau aku tuh laki-laki ya. Oh. Acu cubo je namo kalau tu samo uda-uda, ma nan padusi uni-uni, suaro nan paling kancang cek dulu. IPSJ. Kompak. Nan tegas lah, nan tegas. Cubo sakali lai, yo. IPSJ. Abah, Pi? Alah, kompak. Alah. Tapi abang kurang laki. Iya, laki. Oke, baik, kali ini kita coba dulu satu lagu dengan judul Lambaian Takbir. Oke, baik. IPSJ tepuk tangan apa yang kencang ciek dulu. Dah, alah, alah. Hah? Alah, alah, alah. Alah, alun. Cari, Bu.